بسم الله الرحمن الرحيم. ЦӀоцкъамаш дохуш йолчунна, цӀоцкъамаш дохуьйтуш йолчунна бохург хӀун ду? ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд, АллахӀ реза хуьлда цунна, аьлла: АллахӀан элчано неӀалт аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цӀоцкъамаш дохуш йолчунна, цӀоцкъамаш дохуьйтуш йолчунна, чкъор догуш йолчунна, чкъор догуьйтуш йолчунна, хазъялар дуьхьа церг юкъенаш хер йохуш йолчунна, АллахӀа ша белла болу кхоллам хуьйцуш болчу зударшна, Дала ларде вай. АллахӀан элчано аьлла шуна и неӀалт. ЦӀоцкъамаш дохуш ерг мила ю? ЦӀоцкъамаш дохуш ерг, иза кхечу зудчун цӀоцкъамаш дуткъ деш, тодеш ерг ю. И болх бийриг юй, цунах олу цӀоцкъамаш дохуш йолу зуда. Ларгартнехь болх беш хенахь дӀахӀуттий зударийн цӀоцкъамаш тодо цо. Я дерриг цӀоцкъам дӀа а доккхий, цуьнан метта цӀоцкъаман куьцехь цхьа сурт дуьллу цо. Цунах олу цӀоцкъам даккхар. И деш йолу зуда шена тӀе неӀалт доьхуш ю, ницкъ гӀора а ма дац АллахӀегахь бен. Ткъа цӀоцкъамаш дохуьйтуш ерг иза шена тӀехь и болх бойтуш ерг ю. КхидӀа чкъор догуш йолчунна, чкъор догуьйтуш йолчунна аьллера хьадисехь. Чкъор дагар хӀун ду хаьа вайна. Иза цхьа хийцам бар, цхьа билгалонаш, цхьа сарташ дахкар ду, юьхь тӀехь цхьацца меттигашкахь. Цхьаболчу зударшна деша хӀума а ду-кх и. Цхьаболчу зударшна лаьа-кх и хӀума. Хазъялар дуьхьа церг юкъенаш хер йохуш йолчунна, АллахӀа белла кхоллам хуьйцуш болчу зударшна а аьллера. Ша хуьйций а хууш АллахӀан кхоллам хуьйцу цо. Ас боху, декъаза ма яларг, ма тамашийна ю-кх бусалба йоӀ. Хаа ма хаьа цунна АллахӀа шен аятехь аьллий, адам кхоьллина оха тӀех хазачу куьцехь аьлла. Мел хаза ду цу АллахӀа ша кхоьллинарг, сийлахь цӀена ву и. Амма шена хаа а хууш, хӀуьттаренна цӀармат доккху цо, эрча доккху, бехдо цо и Дала кхоьллинарг. ЦӀеначу сином хӀетте а къобал ца дора и, лаккхара мах хадо хууш йолчу а, бакъ йолчу хазаллин маьӀнах кхеташ йолчу зудчо дийр долу хӀума дац и. Мел хаза бу АллахӀан кхоллам, цӀена сийлахь ву и. Аьлла цо аяташкахь: адам кхоьллина оха тӀех хазачу куьцехь. Цул тӀаьхьа юхадерзор ду оха и лахарчарел а лахарчу меттиге, Делах а тешна, дика Ӏамалш йинарш боцурш. ХӀай АллахӀ, хьайх теша а тешна, дика Ӏамалш ечарах дехьа тхо. Цундела бусалба зудчунца догӀуш дац, ша-ша цу неӀалтан кӀелигар а, ша шен куьйгашца АллахӀега шен къинхетамах ша яккхийтар а, беркате сийлахь ву и. Цу вочу белхашца цхьаьна бусалба боцчу зударшна бӀаьрзе тӀаьхьаязарца. Бусалба йоӀа Ӏайшатера эца деза масал, Хадижатера эца деза, вайн эла волчу Делан элчан йоӀера Захраера эца деза. Бусалбанехан наношкара дикачу зударшкара эца деза масал. АллахӀан динан генахь болчу зударшкара а, беркате сийлахь ву и, вайн пайхамаран динан генахь болчу зударшкара а эца ца деза масал. Делера салам-маршалла хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Дуккха а яьржина йолчу цу шеконашна хьалха гӀорасиза хила мегар дац и. Зудчунна магане а мегаш дац шен цӀоцкъамаш тӀера цхьа чо а баккха. Дика ду тӀаккха. Ткъа шина цӀоцкъаман юкъахь болу чо баккхаран хьукам хӀун ду те? Шина цӀоцкъамах дуй те и чоьш? Цу хаттарх лаьцна Ӏеламчу наха шина кепара боху, Ӏеламчу наха шина кепара боху. Царах цхьаболчара шина цӀоцкъаман юккъера чоьш а цу цӀоцкъамашна юкъадогӀуш ду боху. Цунна тӀедоьгӀна уьш даха ца магадо цара. Ткъа вукхара боху, уьш цӀоцкъамашна юкъадогӀуш дац, тӀаккха цунна тӀедоьгӀна аьлча, хӀумма а дац зудчо цу юккъера гучубаьлла чо дӀабаккхарх. Цу ойланна тӀехь со а ву. Аса а боху, зудчун шина цӀоцкъаман юккъера чоьш дӀадаха мегар ду, уьш дахарх хӀумма а дац, амма цхьана бехкамаца. Цо шина цӀоцкъаман тӀера цхьа а чо боккхур бацахь. Никъаб лелош елахь а, хӀунда аьлча цхьаболчу никъаб лелочу йижаршна моьтту и цӀоцкъам даккхар юьхь гойтучунна хьарам дина. Дера ца дина, ца дина дера. Зуда никъаб лелош елахь а, шен юьхь шен майрачунний бен цо гойтуш яцахь а. Цундела юха а магане а мегар дац, ша-ша цу буьрсачу кхераман, АллахӀан неӀалтана, АллахӀега шен къинхетамах яккхийтарна ша-ша кӀелйига. Ницкъ гӀора а ма дац АллахӀегахь бен. Ас АллахӀега доьху, сийлахь веза ву и, вай зударий а, мехкарий а цо ларбар, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и.